Rodiba, ro, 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 hai ro khule ro nu. Kijai jana han. Koi lok kijai jana. Koi lok kijai jana han tiba. বলছি দুজন একটু সুন্দর করে দাঁড়াও সুন্দর করে ইয়া করে দাও hanya hai tui fejuka nong bagai te kasya baral biduni mangpli tenarok baral biduni mangpli nugui makana biduni screeno tenarok baral biduni nugui khanawi shema kana tamne bagai social media o mangpli baral ngitongkha hankanarok biduni screen do nugui makana je khoroksa komdo phane borok baite khoroksa chinti prajuk bwrwi hamjak laimani mangpli tabuk social media o kase peke o mangpli social media platform Facebook amske baral angkha nong bagai ang o mangpli tobui phekya hangkai norok video o norok tam khanai mangkha khanai de mangkha norok kunu kaisa kok hangkai norok o video o nungmani pore tai o video baral ungtongmani nungmani pore norok saimana utungja khana o mangpli boroni hinui chini tripura haste ni da kubun haste ni da boroni hinui hangka ang nong no sairene norok kunu confusion ta ungde je o video chini tripura haste ni ya i norok thikno khana ka je o video chini tripura haste ni ya video nukjaknai thikno chini tripura bongsoni borok kubun bongsoni bai hamjagoi thango haipano o video mangpili chini tripura haste ni ya chini tripura haste ganani hakoto Bangladesh ni mangpili ni tabuk social media platform Facebook rogo barelang tongkha i o barar video ni mangpili engkha Bangladesh ni ganok nugui makana o mangpili o bwrwi kubun bongso bai hamjagai thangmani tai video ni dabi engkha je o bwrwi kubun bongso ni chela bai hamjagai thangmani Bangladesh o tai chin tripura haste hai Bangladesh bo chini tripura sarok kubun bongso bai hamjagai kajakai chin borok arobo khanangmani mangpili kasawi phayu amte haikanyo o bwrwi no bo o kubun bongso bai hamjagai thangmano nugui nahana thangpru o bwrwi khuk hamya bai ke borok no hinka norok khana makhana o bwrwi tamni hinka hanga kai sanani thangkai tin tripura haste engtu kubuni hakotor deso ungtu mute hanya mangpili kase phayo je chini tripura je bwrwi rok kubun bongso bai kajamani pore chini tripura sa bongsoni borok rok kha thwijangmani mangpili hanga kai social media o video tabuk je heno viral ngi tongo tenor nugui makhana o viral video ni mangpili video ni screen o hanga pathe gamtung sanai norok video nugui norok bahima tongjakha kisa comment like kai sahar di tai ani channel norok jodi na jajakhai like subscribe share khani tapok de mute haitebo katal video rok manani bagui